Ndabaramukije amahoro, nizere ko muri aho mukomeye, mumerewe neza. Abatamerewe neza nabo twama tubifuriza koroherwa, twama tubifuriza kugirirwa neza n'Umuremyi wacu. Uno munsi rero tugomba tuvuge ku mugani, umugani ugana kariho. Tugombe tuvuge ku nkuru, inkuru z'ibyo tubona, inkuru z'ibyo twabonye, inkuru z'ibyo twumva, kandi inkuru z'ibintu bikunda kubaho ku isi kandi bitari bikwiye, bitari byiza, bidatanga isomo ryiza mu bantu. Ego, n'uyu muntu w'umurimyi yakoze umurima mwiza, akawukorera neza, maze akawuteramwo amashugwe ubwoko butandukanye z'amarangi atandukanye, kuko mu maso yiwe byamunezereje, mu maso yiwe akabona ko kuziraba zinezereje ziri hamwe, kandi akabona yuko zimuha n'akamoto keza, zimuhumurira neza, akanezerwa, akavuga ati: "Ibikorwa byanje ni byiza." Ibyo yari amaze gukora byose akabishima, akavuga ati: "Nimugume ngaho mwa mashugwe, muzokwama ndabaraba munezereza." Hama haciye iminsi, hadaciye iminsi myinshi cane, ya mashugwe amaze gukura yigiye hejuru, aravuga ati: "Reka rero ndayasorome, ndayamure, ndayashire muri ca kintu bita ivase, ni nk'igikopo, ndayashire ahantu, ndayatereke ngaha, nzokwame ndayaraba anezereza, ndayegera, ndayaraba uko ameze, numva ko ibikorwa byanje binezereje." Amashugwe yafase, amashugwe y'ubwoko bwose, afata rimwe ritukura, canke nk'iryo bita ngo ni red canke rose, simbizi uko mubyita, afata irindi ry'ibara ry'icatsi kibenje canke rya yellow, afata irindi shugwe, eka amashugwe yose uko uyiyumvira, uko uyazi nawe, uko uyumva. Afata amashurwe menshi, arayafata yose, agenda afata rimwe rimwe, arishira muri ca gikopo ciwe mw'ivaze. Aravuga ati: "Aya mashurwe rero azoza amotera neza, nzoza ndayaraba nezerwe, mererwe neza." Ntihaciye iminsi 2, ya mashurwe atangura kurabana nabi, amashurwe atangura kubabara, rimwe riraba irindi rangi ngo: "Hoya," ngo: "We ntitwari dukwiye kubana muri iki gikopo, muri iyi vase." Ni ukuvuga nk'ishurwe ritukura rikaraba ishurwe ry'urwatsi rutoto rya green, rikavuga ati: "Oya, wewe singushaka, singushaka ko tubana nawe muri iyi vase, we nugende." Irindi shurwe ryirabura rikaraba ishurwe rya purple, rikavuga ati: "Oya, we singushaka, ntiwari ukwiye kuba muri iyi vase, iyi vase yari ikwiye kuba iyanje jenyene. Twebwe abo muri iri rangi nitwe dukwiye kuyibamo twenyene, mwe nimugende, ntitubashaka." Ishurwe ry'irindi bara rikongera rikaraba irindi, rikavuga ati: "Oya, namwe ntitubashaka, ahubwo nitwe dukwiye kuhaba, iyi vase ni iyacu." Reka birashwana koko, birakomera, biratukana, mara bikagwana, mara bikarabana nabi, eka bigera nabi biricana. Umwe agafata indi akarivuna, akavuga ati: "Wewe ufise amashami maremare, amashami yawe sinyashaka, nta nubwo amereye neza mu maso yanje." Uwundi, irindi shurwe rikaraba irindi: "Toya, wewe kwanza ufise n'ibibabi birebire rwose." Ubundi na irindi naryo rikavuga ati: "Oya, wewe kwanza ufise ibibabi bitotahaye cane, je ibyo wanje ntibitotahaye, bivuga yuko unywa amazi menshi cane, uronka imborera nyinshi kurusha iyo jewe ndonka, rero singushaka muri iyi vase, genda." Bitangura gushwana, birakomera, ariko wa wundi yabishize muri ya vase yabiraba bikamubabaza, yabiraba agatuntu, akavuga ati: "Ariko aya mashurwe ko nayo nakoreye neza, ko nayahaye byose, ko ndayagaburira, ko ari je nyaha inkomezi zo kubaho ntiyume, ntiyumishwe n'izuba, ko ari je nyarinda imvura ntiyice, imvura ikagwa, imiyaga igahuha, ariko nkayarindisha ukuboko kwanje, amashurwe agakomeza akomeye, kubera iki ariko arashwana? Kubera iki aguma aryana? Kubera iki aguma mu nduru, mu ntonganya z'imisi yose? Kubera iki ari gushaka kwankana? Kubera ko ishurwe ritukura riri gushaka kwirukana iryirabura muri iyi vase ngo abe ariryo risigaramo ryonyene? Oya, ibi bintu je sindabishimye." Nuko ya mashurwe akomeza gushwana, ariko mu buryo nyene butanezereje. Hama haje kugera igihe wa murimyi yabiremye, wa murimyi yaciye ya mashurwe akayashira mu ivase, arashavura, aravuga ati: "Ubu rero ngiye gushira ku iherezo, nkureko aya mashurwe yose muri iyi vase, byose birangire." Kuko niwe yari afise ubushobozi, niwe yari afise ijambo rya nyuma kuri ya mashurwe, kuko niwe yayarimiye, niwe kandi yanayasoromye, niwe yanayashize muri ya vase. Aravuga ati: "Mwa mashurwe rero, ko muri amarangi mwese, mukaba muri kurwana, muri gushwana, muri kwankana, jewe ibi bintu simbyemeye, ibi bintu nzobishira ku iherezo, kandi umunsi nafashe iyo decision, nabidesize, nzobashira ku iherezo mwese, mwa mashurwe mwe, muve muri iyi vase mwese." Muti rero uwo mugani ugana kariho urashobora kutwigisha ibintu byinshi, umuntu wese uko abyumva. Akabigereranya, akaraba mu bwenge bwiwe no mu byiyumviro byiwe. Aya mashurwe reka tuyagereranye n'abantu, ikiremwa muntu, umwana w'umuntu, ukuntu Imana yaturemye dutandukanye. Bamwe ikabaha kuba barebare, bamwe ikabaha kuba banini bavyibushe, abandi ikabaha kuba bagufi, abandi ikabaha kuvuka mu rugo rumeze neza rutunze, abandi ikabaha kuvuka mu rugo rukenye, abandi ikabaha kuronka ibyo kurya n'ibyo kwambara bikwiye, abandi ikabaha gukena bagakurira mu buzima bubayabaye. Eka ni ukuri, yaturemye mu buryo butandukanye, iduha amabara atandukanye, urukoba rutandukanye, iduha imishatsi imbere itandukanye, iduha ibintu byose bitandukanye. Ariko mu ntumbero yayo yari yashatse ko twese tuba muri iyi garden, muri iyi si yari yaturemeyemwo, ivuga ati: "Muzobanemo neza, nze ndabaraba nezererwe, nze ndabaraba ukuntu mutandukanye amarangi, ndebe ukuntu mufise amazuru atandukanye nezerwe, ndabe ukuntu mufise amaguru n'amaboko bitandukanye binezereze, kuko nibwo bwiza bw'iyi vase yanje nari nkoze." Imana Uhoraho Umuremyi wacu yarabiraba akabona ko binezereye, adushira muri iyo vase ariyo twogeranya n'iyi si yari idushizemo. Natwe rero ukuntu twabigenje, twabaye nk'aya mashurwe yatanguye gushwana. Ishurwe ritukura ribwira iry'urwatsi rubisi ati: "Wowe genda, va muri iyi vase, wese ngushaka." Natwe niko twabigenje. Umwe ati: "Wowe genda, uri Umuhutu, je ndi Umututsi, singushaka, mwe muri kurya ibyo mu gihugu iwacu, nimuveho, igihugu ni icacu." Umuhutu ati: "Reka da, nawe wa Mututsi we, nawe singushaka, kwanza reba ayo mazuru yawe." Umututsi ati: "We wa Muhutu we, reba ayo mazuru yawe, we singushaka, genda." Umutwa ati: "Reka data, ahubwo mwebwe nimwe muri gushaka kuntwarira igihugu, nimuveho mwebwe, igihugu ni icanje, nje ngomba kukimamo jenyine." Nta nubwo ari amoko gusa mbere abantu bapfa. Abandi bati: "Reka da, ahubwo mwebwe iki gihugu nimukivemo, ni icy'iwacu twenyine." Abandi bati: "Ahubwo mwebwe nimuveho, kuko urukoba rwanyu rutandukanye n'urw'iwacu, twe dufise agakoba kameze neza, karembye, gasa neza, twe nitwe Imana yishimira twenyine, mwe nimugende, nimuveho." Abandi bati ahubwo si uko gusa, bati: "Twebwe tuva muri iyi ntara, nitwe dukomeye, kwanza nitwe tuzi ubwenge, nitwe tuvuka dufise ubwenge kubasumbya, mwebwe tuzobagira abacakara bacu, muzoba abaja bacu, mwe ntaco muvuze, nta nico mumaze." Bagatangura kubabona ko umengo ntaco bamaze. Abandi bati: Oya, ahubwo natwe ibyo ntitubyemera, twebwe intara yacu niyo nziza, intara yacu niyo itunze, abava muri iyi ntara bameze neza, twebwe tusenga muri iri dini, iri dini ryacu niryo rikomeye, idini ryacu niryo risenga neza, mwe kwanza ntimuzi no gusenga, Imana ntinabazi, mwe muri abanyabyaha, nimugende." Nuko tugashwana, tukaryana, tugatukana, dupfa ibintu byinshi bitandukanye. Ariko mwibuke intumbero ya nyene umurima yari yakoze irya vase agashiramo amashurwe atandukanye, ko ari kugira aze yareba anezererwe. Intumbero ya nyene yaremye isi, uyu Muremyi wacu yaturemye akadushira mu isi twese dutandukanye, dutandukanye amarangi, dutandukanye ubushobozi, dutandukanye inkomezi, dutandukanye ubwenge, dutandukanye urukoba, dutandukanye ubwoko bw'imishatsi, yarashatse kugira ngo aze aturaba anezererwe. Yaturemye aturemeye ibikorwa byiza kugira tuze tumunezereze. None rero amaze kubona ukuntu twirirwa turaryana, amaze kubona ukuntu twirirwa turagomba kwirukankana, umwe ngo yirukane uwundi muri iyi vase ayisigaremo wenyene, umwe ngo yirukane uwundi muri ico gihugu asigaremo wenyene, abantu bakangara bakaja mu bihugu bitandukanye, birirwa bariruka, abandi bapfa, abandi bicwa n'inzara, abandi bariko bararya bonyene, abantu bakikunda gusumba abandi, abantu bakabona ko aribo beza gusumba abandi, Umuremyi byaramubabaje, biramubabaza. Kandi natwe ubwacu dusubije ubwenge ku murongo dusanga bibabaje. None ubwo ngaho ntitwokwihanura koko? Yego, ntaco Imana itari yakoze, yari yaduhaye, ni ukuri yari yagerageje, ntaco twoyishinja, yari yatugiriye neza. Ariko kubera ko ka kantu k'umwansi Satani akomeza kudushiramo ko kubona ko twebwe tutonezerwa turi kumwe n'aba bandi, tutosangira ibyo turi kumwe, ibyo turiko turaronka hano mu ivaze, ahubwo tubashaka kwirukanamwo ayandi mashurwe ngo dusigaremo twenyene, ni ukuri ntabwo binezereje, ntabwo ari ibintu byiza, birababaje. Rero nimwihanure, twihanure twese, twemere tubane neza muri iyi vaze yacu Imana yadushizemo, tuyibanemo neza, tubane amahoro. Nguri n'amatwi niyumve, ushobora kumva avyumve, ushobora kugira ico yiga acige. Murakoze.